Thank you, Chakha One and Maguilong Student Union, naliuniu. Aliu paope lentu kan maha mi mara lengjeng gasuniu. Aliu paope pon kawibo si piulujiu, mai hina maga. Naliu leng kawibo, naliu lui kawibo siniu wangjiu showcase thiukhai bibo peng gasujiu thank you. Siroi na makjiu ngao kalu maidung khang tadi tu.